Komo mediador, señor Pontiles ta haña ku e situashon aki mester a yega dje leu aki? Ta difísil pa husga. Mi ta komprendé ku e trahadónan ta hopi aña miembro di ABVO. No ta imposibel ku ta pasa, tin diskrepansia, tin diferensia di opinion i e trahadornan a skohe direkshon aki. E lei riba su mes pa loke ta negosiashon di kontrato kolektivo, e dunador di trabou, di akuerdo ku e Landsverordening Collectieve Arbeidsovereenkomst, dus e lei ku ta rigi e kontrato kolektivo i e ta duna e sindikato ku tin e mayoria e derecho pa negoshá e kontrato kolektivo. Na Boneiru eventualmente no ta e kaso kisas ainda, pero na Aruba, na Kòrsou bo ta wak si ku tin un sindikato mayoritario, pero e dunadó di trabou no ta ekskluí ku e ta kombersá si ku e sindikato ku tin minoria. Pues e ta kombersá ku nan pasobra e ta representá trahadornan tambe. Pero esan ku tin e lei ta bisa e sindikato ku a optené e mayoria di e kantidat di trahadónan ku derecho ku voto, esun ku por negoshá i firma un kontrato kolektivo.